Azul fell-awen, ad d-nuɣal ɣer tẓuri. Taẓuri deg unnar-agi n ccna. Llan inaẓuren akken i d-neqqar yal tikkelt, ccna n teqbaylit d netta i d aɣerbaz ur nesɛi ara nekni s Iqbayliyen, si tallit akkenni n iseggasen 30 d asawen, inaẓuren n ccna n teqbaylit, nitni i ɣ-d-iṛebban, nitni i ɣ-issuznen. Gar inaẓuren-agi yettwassnen, iqburen, iṛebban-aɣ-d s tezlatin-ines, deg iseggasen 70, 80 d asawen, atan tuɣal tejmilt dagi di Montréal, wagi d Qasi Ɛebderreḥman, d netta uma ay yilin d inebgi-nneɣ, ad s-iniɣ azul fell-ak a Qasi. Azul Racid, azul akk fell-awen, akken iɣriben akk yellan din, ama d igad yellan din, ama d igad yellan akkinna. Tura nekkni Leqbayel, ulac amḍiq yeǧǧan. Qasi Ɛebderreḥman d yiwen unaẓur i yebdan ccna di 79, maca mačči ma d-nniɣ 79 d aḍebsi-ines amezwaru. 50 iseggasen mbeɛd, 2019, aḍebsi-ines aneggaru wis setta, maca netta imlal ccna deg iseggasen n 60. Asmi yella meẓẓiy, ilul deg 1955 deg Yiɣil Bukyas, d-yezgan di At Yeǧǧer. Uqbel ad nruḥ s iseqsiyen akked Qasi Ɛebderreḥman, wi yufan ad nruḥ ad nsel i tezlit ines i wen-d-nhegga ass-agi d tamezwarut, ahat tizlit akk i d-nesmektin iseggasen n 70, 80, tagi, tin imu isemma Cedhaɣ tamurt-iw ɛzizen, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. Cedhaɣ tamurt-iw ɛzizen, anda akken sɛeddaɣ temẓi-w. Bɣant ad twali wallen, fell-as i yeḥzen wul-iw. Cedhaɣ tamurt-iw ɛzizen, anda akken sɛeddaɣ temẓi-w. Bɣant ad twali wallen, fell-as i yeḥzen wul-iw. Ad ass-a ncallah ad awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yes-sen ad sɛeddaɣ sehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ, deg Yiɣil n Bukyasa. Am ass-a ncallah ad awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yes-sen ad sɛeddaɣ sehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ, deg Yiɣil n Bukyasa. Atan nuɣal-d. Tɛeqlem-t-id ihi, Qasi Ɛebderreḥman, i ilulen deg useggas n 55, d taddart Iɣil Bukyasa, deg At Yeǧǧer, ad yili d inebgi n Lkanada, dagi tuɣal tejmilt, ass n 15 furar, akka i ttwalim akka di tnazalt, akkin l'affiche-agi. Aseqsi-w amezwaru, acu i d-iwwin Qasi Ɛebderreḥman s annar-agi n ccna i tikkelt tamezwarut, xaṭer mi ɣriɣ fell-ak akka cwiya, ufiɣ belli mačči d ayen i isehlen. Tura, d ayagi akk i yuɛren i wakken ad d-sfehmeɣ i lɣaci acu i yi-d-izzuɣren. Diɣ mačči ala nekkini, akk ifennanen akka i sen-tḍerru. Acu i yi-d-izzuɣren ar ccna, xaṭer akka asmi d-kkreɣ d amecṭuḥ ufiɣ-d iman-iw cennuɣ. Ccna-agi, deg wasmi lliɣ d agrud, ḥemmleɣ ad cnuɣ. D'ailleurs, snitra tamezwarut, tabidunt n zzit i neqqar, i d-brikuliɣ, syin i s-id-ssenṭqeɣ, snitra tamezwarut, taɣect tamezwarut. Mbeɛd, abanju, asmi i d-yeɣli ubanju gar ifassen-iw, d lferḥ d ameqqran, abanju-agi kriɣ-t-id ɣef ukebbuḍ. Kriɣ-t-id ɣef ukebbuḍ, bab-is yenna-yi-d, ad yi-tefkeḍ akebbuḍ-agi akanadyan, d aḥmayan i ccetwa. Ad yi-tefkeḍ, ad k-fkeɣ abanju setta wagguren, akkagi lmeswak, yerḍel-iyi-d abanju setta wagguren, agiṭar wis sin deffir ubanju-agi, ḥelleɣ-t-id s uqabac, tibḥirin, neqceɣ i bab-is bac yefka-yi-t, nemsefham ssuma, xedmeɣ-as d acu ara s-neqceɣ armi d imi d-ḥelleɣ agiṭar-nni. Mbeɛd akka, l'instrument tettawi-d tayeḍ. En 71, dɣa uqbel 71 déjà, bon, ila ɛemmi Ɛli ad t-id-adreɣ, ad t-yerḥem Rebbi, parce que d netta i iḥettmen baba, yenna-as mmi-k yekkat snitra, ilaq ad s-ceyyɛeɣ snitra lɛali. Donc, ila yiwen yakan dɣa dinna yesɛa banjo guitare. Yenna-as ad ruḥeɣ ɣer tmurt ad t-awiɣ, yenna-as msewwaqen 20000, yenna-as ihi aweḍ efk-as-t i mmi. Ami d-yewweḍ kan ur bniɣ ara fell-as, imi d-yewweḍ ubanju lɛali, taḥesra, ferḥeɣ, yeɛni, asmi ruḥeɣ en 71 ar Lezzayer, d abanju-nni i wwiɣ. Abanju-nni, umbeɛd, deffir ubanju-nni d lɛud. Lɛud, uɣaleɣ ɣer umundul. Tura aql-i mazal-iyi deg umundul, sɛiɣ igiṭaren, sɛiɣ aṭas n instruments i yellan, mais yiwen umundul-nni aqdim kan, d win yeɛni i yettafeɣ iman-iw akken ilaq. Akka, atan tmeslayeḍ ɣef ɛemmi Ɛli, Remḍan Ɛli, mačči d anaẓur netta, acu kan yettḥemmil ccna, yella di Fransa i yella imiren, d netta i k-d-yefkan tabɣest i wakken ad tkecmeḍ annar-agi n ccna, neɣ akka? Tura, ɛemmi Ɛli d afennan ameqqran, meɛna ur yettassen ara, parce que ça lui intéresse pas. I leɛmer tinudi ad yesseǧǧi, neɣ ad ixdem aḍebsi, neɣ yettɣenni pour le plaisir. Yettɣenni, iḥemmel ad iɣenni, yettɣenna, icennu. Voilà, d ayagi. U d netta i ɣ-yekksen, c'est-à-dire, tamḥeqranit yellan fell-aneɣ asmi d-yewweḍ i Fransa, imir-nni netta, mačči d tarbaɛt, imeddukal akk merra, wa yekkat darbuka, wa yekkat abanju, nettɣenni akk lwaḥid, ttxeṭṭin-aɣ at taddart. Chaque fois xeṭṭin, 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 yeɛni, nekkni iṣurdiyen ugiɣ d'abord nɛawej, nugi ad nxelleṣ, yernu ur nesɛi ara acu ara nxelleṣ. Asmi d-yewweḍ ɛemmi Ɛli, yufa-d taqsiṭ-agi. Ah, yenna-k, ruḥ tura awi-d abanju-nni tiyaḍ ar tejmaɛt. Ɛemmi Ɛli, axeṭṭi, yenna-k, nniɣ-ak, ruḥ awi-t-id tiyaḍ. Jmaɛt nettɣenni dinna, ila wi zbad inḍeq. Dɣa yebbehdel-iten, yeɛni, widak-nni ur ttsetḥin ara, ttxeṭṭin igerdan, parce que kkaten snitra di lɛib fell-awen. Acu xedmen? Ukren, rẓan, sserɣen, ulac. Tagiṭart i kkaten, dɣa deg wass-nni tettwakkes axeṭṭi-nni. Ya ɛemmi Ɛli, ya ɛemmi Ɛli, d lwaǧeb ad k-id-mmektiɣ. Ya ɛemmi Ɛli, ya ɛemmi Ɛli, deg yimi-k aṭas i sliɣ. Ya ɛemmi Ɛli, ya ɛemmi Ɛli, d lwaǧeb ad k-id-mmektiɣ. Ya ɛemmi Ɛli, ya ɛemmi Ɛli, deg yimi-k aṭas i sliɣ. Keččini i yennan nniya ur txeddeɛ bab-is. D keččini i yemlan tirugza n wi d aẓar-is. D keččini i yennan nniya ur txeddeɛ bab-is. D keččini i yemlan tirugza n wi d aẓar-is. D keččini i yennan acek tcudd leɛqel d ixef-is. Lehḍer ɣur-k s lmizan, kul awal yedda s lqis. Ya ɛemmi Ɛli, ya ɛemmi Ɛli, ar ass-a llan wid yecfan. Ya ɛemmi Ɛli, ya ɛemmi Ɛli, yid-k akk ayen sɛeddan. Cfiɣ ncenna f lyasmin deg yiḍ-ines n lbaḍna-s. Snitra-k ṣṣut-is d aḥnin, ḥedd ur s-ittarra tilas. Cfiɣ ncenna f lyasmin deg yiḍ-ines n lbaḍna-s. Snitra-k ṣṣut-is d aḥnin, ḥedd ur s-ittarra tilas. Ḥemmleɣ ma nili di sin, ad ncenna ar d yali wass. Ḥusseɣ i leqyud akk fsin, lxaṭer-inu d afessas. Ya ɛemmi Ɛli, ya ɛemmi Ɛli, ziɣen tudert wezzilet. Ya ɛemmi Ɛli, ya ɛemmi Ɛli, tettfakka xas ma bninet. Teḥkiḍ-iyi f asmi k-nfan, sebba-k d-ufan d snitra. Semman-awen imenfan, imi tcennum di berra. Teḥkiḍ-iyi f asmi k-nfan, sebba-k d-ufan d snitra. Semman-awen imenfan, imi tcennum di berra. Ar ass-a llan wid yecfan, amek i ken-id-teqbel lɣerba. Mi d-mmektin rfan, ffɣen tamurt s tmara. Ya Lḥaǧ Ɛli, ya Lḥaǧ Ɛli, tḥemmleḍ aṭas tamurt-ik. Ya Lḥaǧ Ɛli, ya Lḥaǧ Ɛli, xas teǧǧiḍ-tt lebla lebɣi-k. Ay iɣil n Bukyasa, a win ɛzizen fell-i. Asmi lliɣ d amecṭuḥ, lqeyyad nfan-iyi. Ay iɣil n Bukyasa, a win ɛzizen fell-i. Asmi lliɣ d amecṭuḥ, lqeyyad nfan-iyi. Bdiɣ lɣerba d ameẓyan, a Ṛebbi ili-k yid-i. Bdiɣ lɣerba d ameẓyan, a Ṛebbi ili-k yid-i. Ɛli Welḥaǧ, Ɛli Welḥaǧ, lhiba-k fell-as ḥekkun. Ɛli Welḥaǧ, Ɛli Welḥaǧ, zdat-k ur yettru umeɣbun. Ɛli Welḥaǧ, Ɛli Welḥaǧ, lhiba-k fell-as ḥekkun. Ɛli Welḥaǧ, Ɛli Welḥaǧ, zdat-k ur yettru umeɣbun. Yeɛni, yella yiwet n nneqṭa bɣiɣ ad tt-id-adreɣ, xaṭer, yeɛni, ssebba i fi yi-tger lḥal ad kemmleɣ ɣer zdat. Taɣect-nni asnitra. Taɣect-nni asnitra, asmi tt-xedmeɣ, xedmeɣ-tt à l'âge de 16 ans, yeɛni, d tini d tamezwarut-inu. Xedmeɣ-tt, umbeɛd ur tt-cennuɣ ara zdat medden neɣ akka, akka. Yiwet tikkelt, tefka-yi tegnit ad d-ɣenniɣ deg yiwet tmeɣra di Bab Lwad, win ixedmen tameɣra-agi d yiwen umeddakel-iw, ad t-yerḥem Rebbi, Qasem, qqaren-as Ḥasen Kaɛwan, yettqeṣṣir am Lḥaǧ Mḥemmed Cceɛbi. Azul Faṭma ya Nasib, slam ṣif Toulouse Ali. Jab li meqyas. Qrayt fi ktab u dak ddemlij fi tbaɛu. Qalt natik hakda menquc. Mersul Faṭma xeṭṭ lhifa ma qerra. Yeɛni yeẓwer mliḥ. Amuḍul-agi-inu d'abord yebɣa ad t-yawi, yeɛni, ilaq ad t-xellṣeɣ, nniɣ-as xaṭi, ma bɣiɣ ad t-id-reḍleɣ, teḥwaǧeḍ, d'accord, sinon amuḍul-agi ur zmireɣ ara ad t-zzenzeɣ. Ass-nni imi ruḥeɣ ɣer tmeɣra-nni, ruḥeɣ i wakken ad ferǧeɣ. Yella Lḥaǧ Mḥemmed Ɛeqqa comme invité d'honneur. C'était en 1977, Lḥaǧ cwiya yeɛya. Yeɛni, yeɛya, invité d'honneur, imiren, Qasi, juste bac kan ad d-nesmekti, imiren 77, yerna kan aseggas yuɣal yemmut, neɣ akka? Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, 78 i yewweḍ ɣef Rebbi. Alors, winna Ḥasen Kaɛwan, yebɣa ad d-yaker cwiṭ n lweqt sur scène, ad yesteɛfu neɣ amek, izenz-iyi, lɣaci yenna-yas yella kayen waḥed Qbayli hna, yenna-yas yettɣenni s teqbaylit, menna, menna, lɣaci, umbeɛd ɛermen fell-i. Ssulin-iyi-s bessif. Sur scène, u nekkini ur heggaɣ ara iman-iw et tout, bon. Tusa-d l'idée, ur ẓriɣ ara amek i d-tusa l'idée, nniɣ-as ass-agi ad d-ɣenniɣ a Snitra. Taɣect i xedmeɣ inu. Imi d-ɣennaɣ taɣect-nni, réussiɣ-tt bien. Aṣubbeɣ-d, iruḥ-d yiwen, yenna-k, yeqqar-ak Lḥaǧ, ruḥ-d, ḥwaǧeɣ-k. Ruḥ ar ɣur-s. Yesɛa yiwet lhiba, ur ẓriɣ ara amek akken tura tili d izem. Rniɣ sellmeɣ fell-as encore une fois. Yenna, ihder s teqbaylit, yenna-k taɣect-agi a Snitra, baci ilan. Nniɣ-as, a ɛemmi Lḥaǧ, nekki inu, nekki i tt-ixedmen. Ah, yenna-k telḥeq-iyi, teẓriḍ, yenna-k kemmel, kemmel. Nekk ar ɣur-i, ass-nni, d netta, ass-nni d-wwiɣ diplôme, belli zemreɣ ad kemmleɣ, amzun, yeɛni, Bah, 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 venant de Lḥaǧ Ḥmed, d taqbaylit i d-yessawlen, d taqbaylit i d-yessawlen. D'ailleurs, imeddukal-iw akk l'hôtel, imi sen-ḥkiɣ akka, kečč i yeẓran Lḥaǧ, nniɣ-as, wellah ar ɣennaɣ zdat-sen anda. Ugin ad yi-yamnen, parce que c'est, Lḥaǧ, c'est un grand, eh ben, ḥusseɣ amecki yestenya un diplôme, yenna-yi-d, c'est bon, tzemreḍ ad tkemmleḍ. Fehmeḍ? Eh ben, kemmleɣ, yeɛni, c'est un plaisir. Xaṭer akka lukan d le contraire i d-yeḍran, yella wawal-nni, ad k-iniɣ a wlidi, ɛemmi, leɣnaya-agi mačči d ccɣel-ik, kečč i k-yewwin ur tilaq dayen. Voilà. Lḥaǧa tesɛa ssebba, amek, Iya, d ṣṣeḥ. Ihi, nruḥ ad d-nsemmeḥ tezlit-agi, Snitra. Cfiɣ win yebna Ṛebbi ɣef kul lemcaqi, tin yufan txeṣ. D acu yexdem akkagi, d ayen ɛzizen fell-i, mi ugiɣ ad ṣebreɣ fell-as. Xulṭeɣ leɛbad n diri, d wid lɛali aṭas, mačči d yiwen wass. Ya Snitra, fell-am i ḥefḍeɣ lemciqa. Ya Snitra, ḥesbeɣ lǧerra-s tura. Ya Snitra, d Ṛebbi yuran akka. Ssneɣ-kem asmi yella meẓẓiyeɣ, ḍefreɣ-kem, ṣṣut-im ḥemmleɣ ad s-sleɣ. Ssneɣ-kem asmi yella meẓẓiyeɣ, ḍefreɣ-kem, ṣṣut-im ḥemmleɣ ad s-sleɣ. Ddiɣ yid-m lemmer tuɣeḍ-iyi, ɛuhdeɣ-kem lfiraq lmamut. A Snitra, fell-am i ḥefḍeɣ lmacqa. A Snitra, ḥesbeɣ lǧerra-s tura. A Snitra, d Ṛebbi yuran akka. Lewṭar-iw, sher qeṣreɣ fell-asen, lexbar-iw yeffeɣ slan-t akk medden. Lewṭar-iw, sher qeṣreɣ fell-asen, lexbar-iw yeffeɣ slan-t akk medden. D zzher-iw d netta i kem-yextaren, ṣebreɣ ay ul-iw, tesɛiḍ lewṭer d irfiqen. A Snitra, fell-am i ḥefḍeɣ lmacqa. A Snitra, ḥesbeɣ lǧerra-s tura. A Snitra, d Ṛebbi yuran akka. Temlkeḍ-iyi, fell-am ttuɣ lecɣal-iw, tebɛeɣ lemcaq-iw, ur ufiɣ di yiman-iw. Temlkeḍ-iyi, fell-am ttuɣ lecɣal-iw, tebɛeɣ lemcaq-iw, ur ufiɣ di yiman-iw. Teɛzeb fell-i yemma akk tewwit ṛṛuḥ temẓi-w, ṣerwaḍ imeṭṭi, ar ɣur-i ikerrem-iyi, snitra, lhemm yeḥfeḍ-aɣ lmaciqa, snitra, ẓriɣ lǧerra-s, snitra, d Ṛebbi i k-yewdan akka. Tanemmirt, tanemmirt, slam-d i Qasi Ɛebderreḥman s tezlit-is Snitra, d tazlit tamezwarut, akka i t-yerran yuɣal isem-is yelḥa mliḥ, mliḥ. Ad smektiɣ kan tikkelt nniḍen dakken Qasi Ɛebderreḥman, 71, deg useggas 71, yesɛa 16 iseggasen kan di leɛmer-is mi iruḥ ar Lezzayer Tamaneɣt, ur yesɛi la aḥbib la wali, yeggan di Alger, di l'hôtel, di lḥemmam i yeggan, yuɣal s leɛqel, s leɛqel, ddac, ddac, yuɣal yufa lxedma di l'hôtel restaurant dinna, yuɣal yettɣenni dinna i leḥbab-is, tuɣac n Sliman Ɛazem, Ccix Lḥesnawi, Ṭaleb Rabeḥ, armi yewweḍ 19 iseggasen. Qasi Ɛebderreḥman yekcem yiwet n terbaɛt, l'UNJA, l'Union Nationale de la Jeunesse Algérienne, d-yezgan di Lezzayer, ttɣennin s taɛrabt, niqal Qasi Ɛebderreḥman yekcem-asen taqbaylit dinna, ɣennan di Buluɣin, di la salle Atlas, la Foire d'Alger, di le TNA, Théâtre National d'Alger. Mbeɛd ak tuɣal teǧǧiḍ tarbaɛt-agi, l'UNJA, a wi yufan ad d-teḥkuḍ akka l'aventure-agi-inek dinna akked tarbaɛt-agi. Asmi kecmeɣ i le groupe-agi, l'UNJA, parce que uqbel ad kecmeɣ déjà, llan quelques éléments i ssneɣ dinna, d wid dinna, nruḥ-d dinna, surtout Léon, qqaren-as Saɛid, chef d'orchestre, ssawaḍeɣ-as sslam, mazal-it yella, ur ẓriɣ ara acḥal ayagi ur nemlal ara, et tout, bon. Xeddmeɣ yid-sen taqbaylit, c'est le seul groupe, c'est le premier groupe. Winna c'est l'Algérois i yeskecmen taqbaylit i le groupe-agi. Fehmeḍ? Akken, les groupes ceɛbi, balak xeddmen cceɛbi s taɛrabt, kda, bon. Nekkni, skecmen taqbaylit, mačči ala nekki kan i yeskecmen taqbaylit. Yella uqcic nniḍen qqaren-as Samir waqila, ma cfiɣ mliḥ, iswiɛen yesɛa 12 n sna. Yettɣenni la chanson moderne. Ixeddem la chanson moderne, yettɣenni Yidir, yettɣenni Ǧamal Ɛellam, yettɣenni Les Abranis, et cetera. Voilà, akk la chanson moderne. Nxeddem timeɣriwin, yeɛni, nxeddem i l'Atlas, nxeddem i Buluɣin, nxeddem deg winat i la Foire, nxeddem i le TNA d'Alger, dɣa ssebba i fi-ṭṭaxreɣ le TNA d'Alger, nekk ttɣenniɣ tuɣac n wiyiḍ, ma i d-iḥḍer akka, yeɛni, i lḥefla, ad d-inin atan tesɛiḍ 20 dqayeq neɣ nefs n ssaɛa, neɣ ay d-fken lweqt, yeɛni, ad ẓreɣ acu ara xedmeɣ i lweqt-agi. Ttɣenniɣ Ṭaleb Rabaḥ, ttɣenniɣ Sliman Ɛazam, ttɣenniɣ Ccix Lḥesnawi, ttɣenniɣ akk tuɣac n ṛṛadyu, imi ssneɣ-tent akk. Alors, yal tikkelt tusa-d yiwet lfekra deg uqerruy-iw, dɣa le TNA, nniɣ-as ad d-ɣenniɣ a Muḥend Uqasi, Sliman Ɛazam. Ɣenniɣ-d a Muḥend Uqasi, Sliman Ɛazam, les Algérois, les derwic fell-as teɛǧeb-asen. Qqaren-d akk ɛawed-as-id, aql-aɣ-tt-id deux fois. Dinna teɛǧeb-asen, bon, c'est bon, fukeɣ la tranche-inu, ɣenniɣ-d Ṭaleb Rabaḥ, ɣenniɣ-d Lḥesnawi, fukeɣ la tranche-inu, ṣubbeɣ-d, yeɛni, i d-yiwen uruji, akkenni, iluɛa-yi s ifeqɛat. Izzazweɣ-d udem-is ar ɣur-i, a Qasi, ur ɣ-d-xelq ara les problèmes, nekkni ẓriɣ-aɣ, asmi ẓriɣ belli que l'UNJA-agi est une branche du parti. Ur ẓriɣ ara akk akken ajar lmusiqa kan d aya, ur ẓriɣ ara ayen nniḍen. Yenna-k tɛelmeḍ belli nekkni branche du parti FLN, kečč tettɣenniḍ Sliman Ɛazam dagi, et tout, ḥaca wlidi, c'est une chanson qui n'a rien à voir avec la politique, c'est une chanson comédienne, teɛǧeb-asen i lɣaci, yeɛni, acu, attention, yenna-k, je t'avertis, yenna-k, wass-agi d asawen, ala ayen d-yettɛeddin di ṛṛadyu ara tɣenniḍ. Ayen ur d-yettɛeddi ṛṛadyu, xaṭi. Dɣa d annect-agi ur yeɛǧib ara lḥal, nniɣ-as, ah, ruḥ quand même anda yewweḍ, yernu zemreɣ ad k-d-iniɣ d win kan i s-iceɛlen akken i iḥemmqen iman-is, tettaḍ iwsawen, ma tuqeɛ-asen-d akk, ama s-ini ttɣenniɣ Sliman Ɛazam, mi netta akka-agi ccɣel bac ad d-yebgen iman-is belli kan. Dɣa deg wass-n, ttaxreɣ-d, yeɛni plusieurs convocations, ur qqileɣ ara akk, dayen, ttɣenniɣ iman-iw kan i l'hôtel, voilà. Almi 79 i l'album amezwaru. L'album, llant tuɣac deg-s, Ilemẓi d umɣar, Ajida, Azwaw, Ay inebgi di tmurt-iw, Nnif-ik, Snitra. Setta tuɣac-agi i seǧǧleɣ en 79 deg studio Meḥbubati. Nkumaṣi lxedma ɣef 10 ṣṣbeḥ, ɣef 2 n la bande-inu, fukeɣ ṣṣeḥ d lehna. En 14 ans, i seǧǧleɣ l'album-nni n lḥebs. Ok. Belɛejjuṭ, et cetera. Rniɣ seddaɣ-d deg-s daɣ Snitra. Fehmeḍ? Seddaɣ-tt-id, xaṭer ur ttwejjel ara mliḥ l'album amezwaru cwiya kan. Ok. Fehmeɣ l'album-agi-nni, ufiɣ-d ugur, asmi s-nefka tuɣac-agi n lḥebs, Tanqelt n Belɛejjuṭ, Aɛdaw uḍar, et tout, ṛṛadyu. Et pourtant, nesɛa ifennanen, yeɛni, imeqqranen yellan di la commission. Llan di Leqbayel merra, igad yellan di la commission, xaṭer obligé ilaq d Leqbayel ay ilin, xaṭer la commission-agi mexdumet ad tesmeḥsis i wayen yellan d ajdid. D nutni ara d-iddisidin ma yella ad iɛeddi di ṛṛadyu neɣ ala. Tuɣac-iw nekkin, 6 wagguren. Ur tent-id-rrin, ur tent-qbilen. À chaque fois, s-d-smeḥsen, bɣan ad ẓren acu yebɣa ad d-yini akkagi tanqelt Belɛejjuṭ, acu yebɣa ad d-yini akkagi lḥebs, et cetera. Donc, ikcem-iten ccek. Ad s-inin, bon, à la prochaine, nɛawed ad tent-nesmeḥses. Ay, umbeɛd ufiɣ-d yiwen uḥbib-iw, yeɛni, ad t-yerḥem Rebbi, vraiment, d lefḥel, d argaz, yeɛni, d wawal, akken qqaren akken, la riche, Meẓyan Racid. Meẓyan Racid, bon, ḥkiɣ-as, nniɣ-as, a weddi, atan berken ɣef sseɛd-iw, nniɣ-as, ugin, yenna-k ur ttqelliq ara. Yenna-k ssmana-agi ad kecmeɣ i la commission. Yenna-k nekk ara ixedmen ccɣel-iw. Ba, yekcem i la commission, ass-n azgen i ttɛeddayent-d. Yenna-as tigi Belɛejjuṭ, si Bucuha, si yettɣenni wagi, ṭṭiqet ad, dayen. Ɛeddant-d, ma ttɛeddayent-d même i ṛṛadyu. Grâce à Meẓyan Racid, wamma deg tili wiyaḍ-nni, aucun, ulac win yebɣan ad deg-sen une décision, ad t-id-iḍegger neɣ ad t-yeqbel. Ugin akk, c'est-à-dire, ugaden. Kul yiwen yettagad ɣef uɣrum-is, parce que aɣrum n dihin, ẓriɣ, ssneɣ mliḥ ṛṛadyu, d aɣrum yettwaɛellqen, c'est-à-dire, les animateurs, igad ixeddmen din, ttagaden mliḥ ɣef uɣrum-nsen. Yuɛer lḥal. Ma yella yewwi-d, par exemple, inebgi ar nnuba-ines, yenna-d kra n wawal, ur ilaq ara ad t-id-yini, mačči d inebgiyen ara tebɛen. L'émission n win ara s-ifgen. Bɣiɣ ad uɣaleɣ alma d Meẓyan Racid, amek i s-kksen nnuba-ines. Asmi yemmut Sliman Ɛezzam. Suref-iyi kan, suref-iyi kan, axaṭer tura, a Mass Qasi Ɛebderreḥman, tasuta-agi tamaynut ur tessnen ara ismawen. Yiwen am Meẓyan Racid, d yiwen n unaẓur ameqqran yuklalen tajmilt yiwwas, meqqret aṭas, aṭas. Mmi-s n Kasba, ilul di Lqesba, deg useggas n 44, iǧǧa-yaɣ 2015, d anaẓur ameqqran iḥemmlen taqbaylit sennig, ur ẓriɣ ara, ahat, zemreɣ ad d-iniɣ yakk icennayen imeqqranen ixdem-asen yakk tuɣac, yiwen deg-sen d Yidir, Ǧamal Ɛellam tella, aṭas ur neẓri ara tella, Meẓyan Racid, aṭas inaẓuren mi xedmen ama s teqbaylit ama s taɛrabt, Sami Ǧazayri, Ḥeddad n At Yanni, d yiwen unaẓur ameqqran, waki, ilaq ad t-issinen tasuta-agi tamaynut. Yuba-agi yexdem akkagi, nniɣ-ak, d tagi bɣiɣ ad d-hedreɣ, asmi yemmut Sliman Ɛezzam, ad t-yerḥem Rebbi, bon, netta bac ad yeqqim, ur s-ixeddem ara kra. Amek akken iqerḥ-it wul-is, bon, yexdem-d une émission, improvisé-d akka taqsiṭ n yiwen uɣrib i yeǧǧan tamurt-is, icedha tamurt-is, iḥemmel aya, iḥemmel aya, iḥemmel aya. Après, mi ara yeḥbes i lhedra, ad d-yesɛeddi amurṣu, la chanson yesɛedda Wiṣal, Ḥami Sliman xedɛen-iyi di laman. D ayagi i d-yudder Sliman, yeɛni, ur t-id-yuddir ara. Taqsiṭ-nni i d-yeḥku. Ibeɛd kan yewweḍ, yufa tawriqt deg studio, telle émission, tel programme est remplacé par tel programme, ssalamu ɛlikum. Acu useggas? Acu useggas? Acu akka i d-yeḍra? En 81, yemmut Sliman Ɛezzam, dɣa aggur Aywa, tura, a Qasi, tura, i wacu d-seqsaɣ aseqsi-agi, ad d-iniɣ i wacu. Acku Sliman Ɛezzam yemmut di 83, akken teẓram, melmi kan i d-nesfugel ass n tmettant-ines. Nekkini cfiɣ, imiren lliɣ 18 iseggasen di leɛmer-iw, Sliman Ɛezzam, taddart-iw, akken teẓriḍ, taddart-iw, nekkini imiren toute la journée, lliɣ, tameẓẓuɣt-iw tenṭeḍ à la chaîne 2, à la chaîne 2, nniɣ-as ahat ad d-hedren ɣef lmut n Sliman Ɛezzam. Eh ben, ur d-hdiren ara, cfiɣ am wass akka i d-tenniḍ akka, Meẓyan Racid, ad d-iheddren, ad d-iheddren, nekkini ur fhimeɣ ara imiren. Mi sya ɣer da ad tɛawed akka, taɣect-agi n Ṣaleḥ Saɛdawi, ya ɛemmi Sliman, ya ɛemmi Sliman, nniɣ-as, oh, amek akka, ad d-heddren ɣef ɛemmi Sliman, lameɛna ur d-nnan ara belli yemmut. Maca hedren-d ɣef lwilef-ines i yemmuten 2 jours avant. L'acteur français. Iqerḥ-iyi mliḥ, mliḥ imi lliɣ d ilemẓi. Waki gar wacciwen kan, kemmel ameslay-ik. Tura, bon, anect-agi nniɣ-ak-id, Meẓyan Racid, yeɛni, mi d Meẓyan Racid, oui, c'est vrai, d argaz, yeɛni, d argaz ikemlen. Nekk ar ɣur-i, parce que xulṭeɣ-t mliḥ, nemyussan mliḥ, nemyeḥmal, d argaz ikemlen, izmer, yettaṭṭaf deg wawal-is, u yesɛa lkuraj i kullec, yeɛni. Qasi Ɛebderreḥman yuɣal di 83, yeffeɣ, waqila, truḥ, dinni truḥ ɣer Fransa waqila, neɣ aya mi txedmeḍ les albums-inek imezwura, Dɣa truḥeḍ ɣer Fransa, txedmeḍ les albums nniḍen, ladɣa Lḥebs akked Tajeǧǧigt n Teɛfert. Neɣ akka? Tajeǧǧigt n Teɛfert, wagi xedmeɣ deux albums, yiwen en 80 i seǧǧleɣ, wayeḍ en 83 di Paris, c'est la même édition i d-issufɣen Numidie Musique. Numidie Musique. Numidie Musique. Voilà, ffɣen, umbeɛd rniɣ kra les albums ur nǧiḥen ara. Ur nǧiḥen ara. Xedmeɣ en 87, ça va pas, en 90 dɣa, yebda-d ccwal. Almi nuɣal nessul leɣna-agi. Nettxemmim kan ɣef iqerray-nneɣ. Teẓriḍ taɛcart iɛeddan ur tessefraḥ ara. Almi d 2001, almi d 2001 i d-ɛawdeɣ i tuɣac, Lḥebs, Belɛejjuṭ et tout, parce que zik-nni llant ur ttusejjlent ara, xaṭer ttawil yellan i teswiɛt-nni, twalaḍ studio, acu lḥala, acu, ɛawdeɣ-asen tasjil, i 2005 dɣa, i 2001 ar dagini, nekkini ur ttɣawaleɣ ara. Ttɣawaleɣ ara. Xedmeɣ, bon, i 2000, xedmeɣ un album en 2005, wayeḍ en 2007, wis sin en 2012, wis tlata en 2019, wala acḥal i mbaɛden, mbaɛden aṭas. Nekk akka i giɣ, yeɛni, ur ttɣawaleɣ ara, parce que d'abord, tamɛict-iw nekkini xeddmeɣ ayen nniḍen, bac i d-kkreɣ d axeddam. Fehmeḍ? Bac i d-kkreɣ d axeddam, leɣna-agi rniɣ s zzyada. Leɣna-agi rniɣ s zzyada, voilà. Xeddmeɣ, ttḥelleɣ-t-id akken nniḍen. C'est une passion, ouais. Et ad nesgunfu, ad nesteɛfu s yiwet n tezlit nniḍen n Qasi Ɛebderreḥman, tin umi isemma Tanqelt n Belɛejjuṭ, i yettwassen aṭas, aṭas. Slet-as-d, ad nuɣal ɣur-wen. Tanqelt n Belɛejjuṭ tewwa-d lehna d luli, ɣran fell-as iwudar, yiwen yessettwayeḍ yessenɣal. Ur yewwi ṭṭmeɛ tɛebbuḍ, yesɛerẓer-d tyemziki, ijebbed-d ɣef tgumrat, tikli s yifadden i ufan. Tanqelt n Belɛejjuṭ tewwa-d lehna d luli, ɣran fell-as iwudar, yiwen yessettwayeḍ yessenɣal. Win yewwi ṭṭmeɛ tɛebbuḍ, yesɛerẓer deg-s yemziki, ijebbed-d ɣef tgumrat, tikli s yifadden i ufan. Win yenɣa usemmiḍ di ccetwa, d-iḥḍer unebdu ad yeḥmu, mi yečča alamma yerwa, ɣef teṛbut kan i iceffu. Win yenɣa usemmiḍ di ccetwa, d-iḥḍer unebdu ad yeḥmu, mi yečča alamma yerwa, ɣef teṛbut kan i iceffu. Akka, dɣa si 2019, dɣa yeḥbes Qasi Ɛebderreḥman, yessufeɣ-d aḍebsi umi isemma Hemma, i d-iffɣen ɣer wexxam n teẓrigin Ẓawan, neɣ akka, d win i d album-ik aneggaru? Aḍebsi-agi, wagi d aneggaru, wagi d nekkni i t-ixedmen, d mmi, Ẓawan-agi d mmi. Ah, ok. Anga Ẓawan ixeddem studio d'enregistrement, en même temps yesɛa l'édition. Ok. Ah, wagi, akka i t-nexdem, akka i t-nexdem, voilà, deg wass-nni ar dagini, yezmer ad yili ujdid, meɛna akka nekkini ur ẓriɣ lweqt. Tura uɣaleɣ ur ttakkeɣ ara les rendez-vous parce que ttaggadeɣ ad skiddbeɣ, yernu skaddbeɣ yakan. Donc, yuɛer mliḥ bac akken ad waya neɣ ad ttṛajuɣ, asmi ara wejdeɣ, mi wejdeɣ d ass-nni d ass-is. Voilà. Ok. Baqi ajdid toujours yezmer ad yili, ur nezmir ara neqqim kan akka mebɣir ma nxeddem kra, mebɣir ma. Mlaleɣ d yiwen uqbayli yettmeyyiz yettwali, cfiɣ akk f ayen i yi-iweṣṣa. Yiwen ma s tazzla i yuli, ɛass-it ad yeɣli, ur yessin ad yidir ass-a. Ma qqaren-ak argaz lɛali, ur ttishil am wulli, ma ulac-ik yercan s ulsa. Lqedd-is wemcum yerɣa am uzegzaw f uquran. Wi lluẓen yettnadi ɣef uɣrum ur d at-id-tecqi deg iẓuran. Yenna-yi taqbaylit hemma lli allen-ik d nettat i d tamezwarut. Yessara-d Rebbi d arraw-ik d isem-is i d isem-ik, asekkil f lkaɣeḍ aru-t. Di tafrara ɛlu ccɣel-ik tbeddeḍ ar iman-ik, ur ttcalay f tneggarut. Yeṭṭef-as unajjel tacḍaṭ, yufa-d ssebba i yiɣimi. Yekkes-as tiḥercewt i teblaḍt, takerza-ines ɣef yimi. Yenna ur xeddem lxir i win ur s-nezmir, a s-yuɣal d yir tanumi. Ma tella trewla ur zeggwir, ur ttegray ɣer deffir, ur ttlumu ur qqar acimi. Taɛkemt ma tqesdeḍ s izmir, ur qebbel ayen n dir, tḥuddeḍ-as tilisa i yimi. Qbel ad tt-nekfu s useqsi aneggaru, rrwaḥ-ik ad akka Lkanada, ass n 15 furar, aseqsi kan aneggaru, daɣen i tkecmeḍ annar-agi n isura, neɣ n ssinima, Qasi Ṛeḥman, tudert-is yeḥka-tt-id d yiwen usaru, Gar-i d yiman-iw, i d-isuffeɣ umseḍru Larbi Muhub, neɣ akka, anda tella keččini l'acteur principal, neɣ akka? Oui, oui. Ḥku-yaɣ ciṭṭaḥ fell-as, amek i d-yusa? Nerra-d ddehn-nneɣ. Xaṭer Lɛerbi d ameddakel-iw, en même temps d lǧar-iw, asmi lliɣ di Friḥa et tout, bon, nettxemmim akkagi, nebɣa ad nekcem di ssinima, meɛna les moyens xuṣṣen. Drus, yeɛni, nesɛa une DV cam, une mini DV, nesɛa quelques projecteurs, yeɛni, mais matériel drus maḍi. Et la volonté tella, akk les idées, surtout. Donc, nniɣ-d, ansi tusa l'idée-agi gar-i d yiman-iw. Meyyzeɣ amek dɣa lɛibad akk akken i llan. Amek tiswiɛin ad ferḥeɣ, tiswiɛin ur friḥeɣ ara, tiswiɛin ad xedmeɣ lḥaǧa, ad ndemmeɣ imi tt-xedmeɣ, tiswiɛin ad ndemmeɣ acuɣer ur tt-xdimeɣ ara, et cetera. Donc, amek yella yiwen i d yettnaɣeɣ, i d wi, kra din ixdem-itt, kra din ur txeddem ara, matalan. Bon, annect-agi ferqeɣ amdan, ferqeɣ amdan, le côté positif et le côté négatif. Dagi di lfilm-nni, neḍmeɛ l'idée-agi-nni, lukan i ɣ-iɛawnen. Nekkni d ayagi neḍmeɛ. Parce que nexdem-it, yeɛni, meḥsub, quand même, iɛedda di Berbère Télévision, mais meḥsub, yeɛni, l'image mačči akken i ilaq ad tili, ṣṣut mačči akken i ilaq ad yili, et cetera. Aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad wennɛent. Nekkni ur nezmir ara ad nexdem i wannect i nxeddem akken, yeɛni, akka. Newwi-t, tagi tamacahut, lfilm-agi-nni, mačči d-ḥkuɣ tiliẓri, amek anda ad teffeɣ. Parce que newwi-t à la télévision. Newwi-t à la télévision, nefka-t i le directeur en main propre. Eh ben, imagine, quelque temps après, lfilm-nni yeɛreq. Nnan-asen un deuxième film. Nnan-asen un deuxième film, ad s-nniɣ, Ɛemmi Saɛid, amek ara ruḥeɣ, lfilm, fkiɣ-ak-t-id s afus-ik, ma a wlidi, inak taxxamt tajdiṭ, wa yekcem, wa yeffeɣ, inak la seule solution, awi-d un autre DVD. Nruḥ. Iceyyeɛ-aɣ-id secrétaire-ines, nefka-yas un DVD-nni wis sin. Quelque temps après, diɣen, il a été disparu. Voilà. Ad tamneḍ belli kan iruḥ lfilm, snat tikkal i iruḥ. Lwɛaya. Nefhem, yeɛni, ulac ṭṭmeɛ. Wama nekkni neḍmeɛ ad d-ɛiwnen, nukni lmatéryel sɛan, sɛan kullec. Xas ur ɣ-d-xellṣen ara, yerna neqbel. L'essentiel ad d-fken lḥaǧa, sɛa nexdem ayen icebḥen. S wayen ad d-iqqimen. Parce que nekkni nmeyyez tura ayen xeddmen nutni. Igad irebban akken tassemt dinna. Ulac les idées tijdidin. Fehmeḍ? Ulac les idées tijdidin. Nekkni ar ɣur-neɣ llant. Nutni ur beqqun ara ad yekcem ujdid si berra. Ilaq ma yella wacu ara xedmen, din kan ara t-xedmen sɣur-sen. Nutni kan. Sxezzareɣ nekkini les films-nsen, tout est basé ɣef le décor. L'histoire, akken tebɣu tili, maɛlic, ad tɛeddi. L'essentiel, ṭumubilat lɛali, ixxamen lɛali, ijardin lɛali, et cetera, et cetera. Fehmeḍ? Ça mačči wagi l'essentiel, lfilm. Nezmer ad xedmeɣ s warkasen berra akka i walu, mais l'essentiel, meɛna lfilm-nni, ayen ad tfehmeḍ di lfilm-nni, l'histoire n lfilm-nni d acu-tt, d acu teqqar. D annect-agi i neqsed nekkni. Xedmeɣ des scénarios. Fkiɣ-ten au ministère de la Culture. Ar ass-a n wussan, aucune réponse. Xedmeɣ, ẓriɣ ara ma hudreɣ-t-id di radio, annect-agi, yiwen usinaryu, tamɣart akked teslit. Fehmeḍ? Tamɣart akked teslit-agi-ni, rriɣ ddehn-iw ar ɣur-s, parce que ḥekkun, nnan-ak deg wasmi d-xelq ddunit, c'est-à-dire tamɣart akked teslit, yella yiwen n lemtel fell-asent, llant-ak bdant-d imenɣi. Deg igenni wis sebɛa wwḍent-d lqaɛa, wwḍent-d lqaɛa, ur frint ara. Donc, ça veut dire, c'est un vieux problème. C'est un vieux problème. Donc, lhiɣ-d d wayagi, nekk ufiɣ-as-id ddwa. Atan alma d ass-a, kra n win imi tt-ḥkiɣ, yenna-k ṣṣeḥḥa ddwa-yagi. Ṣṣeḥḥa ddwa-yagi, lḥemdullah, yani, bon, d ayen yelhan i ɣer xemmeɣ. Ddwa-yagi, ma hwa kra n sin wawalen kan akka bac ad teẓreḍ anda tella ddwa-yagi, gar temɣart akked teslit. Teffeɣ-d temɣart i texxamt, ɣer teslit i texxamt, taslit i yesɛan kan 7 yyam neɣ 10 yyam i leɛmer deg wasmi d-tewweḍ ɣer uxxam-nni, d tajdiṭ. Tufa-d tamɣart deg ufrag. Tenna-yas a tamɣart axir, tenna-yas axir a yelli, axir d rrbeḥ. Tenna-yas aql-i ad ruḥeɣ ad d-agmeɣ. Ma xas ad kecmeɣ ad ẓreɣ yemma, yewwet-itt cwiṭ ubeḥri. Tenna-yas yerbeḥ a yelli, ruḥ ẓer i Sidna, ad d-yefk Rebbi ccfa. Imi d-tewweḍ teslit, tenna-yas a tamɣart, anɛam a yelli, tenna-yas Muḥend imi yebɣa ad yečč seksu, meɛna ayen i m-yehwan i kemmi, xaṭi akka a yelli seww-d seksu, ɛni seksu diri-t, seww-d seksu. Après mi teffeɣ temɣart-nni, akkagi, yessiwṛ yiṭij, teffeɣ lḥara, tufa-d akka xeddment zik i tmurt n Leqbayel, taɛemmurt n temɣarin qqiment, terna ɣer ɣur-sent. Tenna-yas yiwet, amek telliḍ a Ferruǧ? Tenna-yas akken llan leḥbab Rebbi, iliɣ lḥemdullah s wannuz. Tenna-yas i sselin-nni tewqemt, tenna-yas ad yerḥem Rebbi, taɛebbuḍt-itt-id tesɛa, azmi teffer ma truḥ ad tẓer yemma-s armi yeccawer, azmi teffer ma terra taccuyt, almi i d-tenɣa tamɣart acu ara m-ssewweɣ. Ah, ya Saɛdi ma Ferruǧ, yeffeɣ-am leɛtab ar tafat. Alors, hata wawal-agi tura, i yella ddwa. Finalement, tamɣart-nni, tciwer, yernu tout au long du film, anda ad tciwer teslit, jamais tini xaṭi a yelli, yerbeḥ a yelli, ruḥ, ruḥ ad isahel Rebbi. Mais aqeyyem-nni, nekk walaɣ nekkni, i la société neɣ acu iḍerrun, d le contraire imi xedment. Tamɣart ad tesseddu lqma i teslit, tislit ad tesseddu lqma i temɣart, ayen akken tkerh ad texdem. Alors, annect-agi yettawi ar usigri d rythme. Dɣa dayen, yerters-d ṛṛeḥma gar temɣart akk teslit-nni, dayen, ifuɣ ulac imenɣi, ulac. D awal-nni kan n ccwar. Ad tt-tqeymeḍ, ad tefreḥ. Yernu c'est valable même i yemɣaren. Mačči ala tamɣart, même i yemɣaren, un exemple, yesɛa yiwen baba-s meqqar, yeɛya deg uxxam ḥaǧa. Ma yebɣa ad iɛawed ṭumubil, yeshel-as, as-yini a baba, ma xas ad iɛawed ṭumubil-agi-inu, la ar teɛya ciṭuḥ, ad iɛawed ufad, yerbeḥ a mmi, yerbeḥ a mmi, ad yefreḥ. Ad yefreḥ, atan yeɛni ziɣen tik yesɛa lqima. Yettcawar. Fehmeḍ? Nekkni ad d-ifreḥ qqar imɣaren. Ah, wihin tura d amɣar, acu, tečč talqimt-ik teqqimeḍ, ur ttqellib ara akk ad tfehmeḍ, ur ttqellib ara, fehmeḍ? D annect-agi merra di ttrebga i yella, ɛla kulli ḥal, lukan d lebɣi. Imawlan, nniɣ-t-id déjà, akka n yimdanen. Imawlan ixeddmen di tilivizyu. Wagi meqqar. Parce que c'est des moyens bac ad ssufɣen un message ar berra. Ilaq ad d-nelhu akk s iwfa, nesɛa tiri. Yenna-yi-d yiwet tikkelt, nekk i iɛerḍen ad xedmeɣ u baṭel ur d-ufiɣ ara. Ana s yiwen ad nexdem une émission par mois. Yenna-k d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Nniɣ-as ad xedmeɣ akk ayen yesɛa diri, kunwi telham d wayen yesɛa d lɛali-t, c'est bien. Nekkini, ayen tettum kunwi, ayen yesɛa diri-t, ur fhim ara, yeǧɛel d rregmat, ad regmeɣ lɣaci. Fehmeḍ? Ayen akka ad d-uɣaleɣ ad nemẓer menda, la, deg wass-n, yani, deg wass-n. Wamag akka. Wamag yella wacu ad d-nini. D tigad-agi d wara d-lhuɣ, nekkini ur ttnadiɣ ara ruḥ ar tmurt ibeɛden bac ad d-awiɣ les idées, ara aruɣ, neɣ ara hedreɣ, neɣ. Kul axxam ad d-kkseɣ scénario, n Leqbayel. Kul axxam ad d-awiɣ fell-as. Akka d ṣṣeḥ. Ih. Ad d-nelhu d wayen i nesɛa nekkni. Bon, nesɛa ayen yelhan, bien sûr, nesɛa ayen yelhan, mais ayen nesɛa diɣen kan n dir. Xaṭer ma nelha-d d wayen nesɛa n dir, nettader-it-id ur nsetḥa ara fell-as, atan ad iruḥ, ad yekkes. Ma netteffer-it ur ittekkes ara. Ma netteffer-it ur ittekkes ara. Voilà. Wagi meqqaren, Kima qqaren, Qasi Ɛebderreḥman, s langage-agi n tura, le développement personnel, awal ẓiden dima yettawi-d tigawt yelhan. Donc, la bonne parole tettawi-d toujours une bonne action, tettekkes nneqma, tettekkes nnḥas. Donc, oui, ma yella wawal ẓiden yeffeɣ-d seg imi-k, seg imi n teslit ar temɣart-is, seg imi n mmi-s ar baba-s, seg imi n baba-s ar mmi-s, dima tettawi-d leṣlaḥ. D acu kif ad d-tiniḍ yakk s les scénarios, s scénario ki turiḍ akka. Akka kan i d, ha? Ayen akka d-thedder tura keččini, uriɣ-t. Uriɣ-t wayagi. Twalaḍ. Même une émission, xedmeɣ même une émission, heggaɣ-tt, neɣ ahat yiwwas ad ɣ-d-rseɣ kra finalement. L'émission ɣef tegmat. Tebḍa ɣef tlata yeḥricen. Eh ben, l'émission-agi ad ilin deg-s différentes personnes imxalafen leǧwahi, ad yili yiwen Iɛeẓẓugen, wayeḍ n At Wertiran, wayeḍ Tubiret, par exemple. Yeɛni, xaṭer c'est une enquête i xedmeɣ déjà bien, uqbel l'émission-agi, ufiɣ tagmat tuḍen partout. Ulac amḍiq i temneɛ. Donc, asiɣ uxeṣṣar-agi, yadra nlul-d bac ad nili diri-yaɣ? La, ur umineɣ ara s wannect-agi. Am nekni am medden. Yettrebga akk i d-yexleq kullec. Tfehmeḍ? Annect-agi d ayagi ara rreɣ ddehn-iw nekki. Acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ akka? Asma d-ruḥeḍ, ad tenqes akk ɣef lecɣal-agi, parce que tlaq-as tazrawt tasociologit, une étude sociologique, i wacu akka iḍerrun akkaki, amek i truḥ tegmat akkaki, acku ahat aṭas les facteurs i yellan gar-asen, ila facteur n lḥers, tamurt n Leqbayel mecṭuḥet aṭas, aṭas, aṭas yimezdaɣ i yellan deg-s, ahat d acu-agi i d-yewwin ciṭaḥ leḥsed, waki d annar nniḍen. Mačči d Racid, xaṭi, mačči d annect-agi. Nekkini, leḥsab i d-ufiɣ, le résultat-inu nekkini ufiɣ-d d imawlan i iferrqen tiɛdawit i warraw-nsen mɣir ma ẓran. Ar ass-a, ar ass-a ur d-ufiɣ ara yiwen uqbayli ibḍan s leɛdel i warraw-is ayen yesɛa. Ma yella ur yesɛi ara maḍi, ur yesɛi idrimen, ur yesɛi, yesɛa abelṭun ɣef uɛrur-is, ur t-yesɛi ara, par exemple, hein. Ulac acu d-yeǧǧa. Awal déjà ur t-iferreq ara s leɛdel gar warraw-is. Akka, ɛinani, ad k-yini wagi, wagi ttekleɣ fell-as d argaz. Wamma d wagi, wellah, ma ur t-id-sɛiɣ ara xir. Alors, xelqen tiɛdawit gar warraw-nsen. Beɛda ayen yeɛnan dɣa tura lwirata, atan nettwali, toujours d yiwen i yeprofiti. Zeɛma acḥal warraw-is yiwen. Wayeḍ msakit ttnaɣen ddunit, llan igad yenḥafen, llan igad yeɛni fi tuɣar ddunit, mliḥ ur ten-ttɛawanen ara. Aneggaru-nni, aseblu, asezewǧen, ṭumubil, yerna yergmen, yettnaɣ. Kullec d netta ad t-yeččen. Netta xaṭi, annect-agi ma yebɣa ara yiwen ad yexleq, ad yeǧǧ taɛdawit i warraw-is, amar, c'est normal, tura ma yella ad yeǧǧ bnadem. Mačči ar wasif ara t-iḍegger, d arraw-is ara yeprofiti, c'est normal. Meɛna ad sen-yefk amur-nsen akken llan. Ad s-yefk amur-is, même ad s-yejɛel, xaṭer tura tawacult ma ilin rebɛa, xemsa. Yella yiwen daymen yetteffeɣ-d ixulef wiyiḍ. Ur yessin ara leṣlaḥ-is, ahat yessekkir neɣ yettqemmir neɣ ça dépend d acu yeḍfer. Yejmeɛ iṣurdiyen. Bon, efk-as lḥeqq-is. Maɛlic, ad ig Rebbi iɛedda, imir ar zdat kan ten-iqemmer. Meɛna, annect-agi, jamais ad yekreh ayetma-s, jamais ad yekreh baba-s. Ad yeqqar ccah i ṛṛay-iw. Xaṭer ma ilum-d baba-s, ad s-yini, a mmi, dayen fkiɣ i kečči, i s-fkiɣ i gma-k. Gma-k imi yessen leṣlaḥ-is. Yebna axxam, neɣ yuɣ ṭumubil, neɣ yexdem taḥanut, neɣ keččini ma ur tessineḍ ara acu ara k-xedmeɣ. Ur yettlum ara ɣef ayetma-s neɣ ɣef baba-s, ɣef yiman-is ara yettlummu. Mais ma tḥerrmeḍ, ad s-tiniḍ wagi, non, non, wagi as-fkiɣ iṣurdiyen, ad iqemmer, wala ma yewwi-ten. Ama tḥerrmeḍ, atan txelqeḍ taɛdawit i lweqt-nni, ur d tin ara yeqqimen deg warraw-nsen. Atta tin i yellan ar ass-agi. Ata, c'est tout le monde qui est en guerre. Ulac wi yettemsefhamen d wayeḍ. Ɣur-k ad tjerrdeḍ ma twalaḍ akken uɣel lewziɛa, farq l'action, yeɛni, xaṭi wagi merra sufell i yella, wagi d aɣebbar s allen kan. Tagmat taḥeqqanit ulac-itt. Ulac tagmat tura akkagi. Mačči kan ulac tagmat, bon. Meɛna tella teɛdawit, tremplace-itt teɛdawit. Temyekrahen lɣaci mebla ssebba. Dagi tuḍen-is. Xaṭer kan ma teṭṭef deg wawal, akini akka, akka. Ad s-tiniḍ acuɣer, d acu k-ixdem, acu k-iqenɛen, ulac acu ara d-yini. D yir lɛebd aya. Akka. Yefk ttfaṣil acu d-yini. Ad d-rnuɣ yiwet uqbel ad tt-nekfu, ad tt-ntelki, a Qasi. Teḥkiḍ-d ɣef ccwal i yettilin deg uxxam, ssebba-s d imawlan. Ula d ccwal i yettilin gar Yiqbayliyen d lǧiran neɣ di taddart d imawlan, acku ma tgeḍ tamawt, dima imawlan ad ttkumparin mmi-tsen neɣ yelli-tsen ɣer, ad d-ini, par exemple, muqel dadda-k, mmi-s n Muḥend Ucaɛban, atan iruḥ ar Marikan, ɣer keččini teffɣeḍ akkaki. Donc ad tekkaren di dderya-nneɣ la jalousie. La jalousie, c'est un point noir de la société kabyle. Ne te compare jamais aux autres, daki les Américains, les Canadiens fehmen-tt. Jamais tkumparin mmi-tsen ar mmi-s n lǧar, parce que waki iréussi iruḥ ar la NASA, waki mmi-s iruḥ atan ixeddem di lqahwa neɣ di restaurant. Ur ttani ara les Canadiens, c'est pour ça ssekren des sociétés stables, des sociétés, ma d nekkni toujours d nneqma, d nnḥas, d la jalousie, d les coups bas, parce que quelque part tekka-d seg imawlan, akka i d-tenniḍ. Neɣ akka? Acu i d-nniɣ, tilivizyu tleɛɛeb rrul meqqar, akken ad d-yili wannect-agi-ni, ad d-nelhu d tidak i nesɛa diri-tent. Voilà. Ad d-nessefhem akk lecɣal-agi, meqqar au moins pour sauver ce qui reste à sauver, akken qqaren, meḥsub au moins wiyaḍ ad d-xewlen, ad fiqen belli ur ttɣalan ara dans le piège. D tigad-agi i d-nniɣ, ilaq ad nelhu d wayen i nesɛa diri-t. Ur d wayen i nesɛa d lɛali, diɣ aṭas n wayen i nesɛa d lɛali. Ma d-ruḥeḍ ad nqeṣṣer s telqayt ɣef lecɣal-agi, maca tura, awi-d awal-ik kan ɣef rrwaḥ-inek ar Kanada, taki d tikkelt tamezwarut, ad k-tuɣal tejmilt, akka i t-id-nniɣ di tazwara, akka i t-id-twalim akka, di tnazzalt akken l'affiche-agi Astéria Prod, ad wen-d-iheggin tameɣra tajmilt, akked Qasi Ɛebderreḥman ass n ssebt 15 furar ɣef 7:30 di Collège Jean Aude i d-izgan di 3535 boulevard Rosemont, wi yufan ad d-truḥem s tuget i wakken ad tettekkim di tejmilt-agi yuɣalen i unaẓur-nneɣ, anda akka i tzemrem ad d-taɣem ibiyyiten-nwen, akka i t-id-twalim akka yakk deg umkan-agi, a wi yufan ad d-jed aḥulfu n Qasi Ɛebderreḥman i ma d-iruḥ ar daki ar Kanada tikkelt tamezwarut. D tikkelt tamezwarut, mačči abrid-agi, mačči armi d tikkelt-agi i bɣiɣ ad ruḥeɣ, mkul tikkelt, yeɛni, yettili-d ssebba, yettwexxir taluft-a, akken qqaren akken, vaut mieux tard que jamais, tura kan nehder kan tura, parce que tura i d-ṣaḥ. Ad ɛawen kan ad rreɣ tajmilt akk i wid iqedcen ɣef ccɣel-agi, s-nneɣ tanemmirt-nwen, ḍemɛeɣ, yeɛni, le passage-inu i Kanada, neɣ tikkelt tamezwarut, ad iqqim deg usmekti, ad iqqim di ccfawat. Heggaɣ iman-iw akken ilaq lḥal, u ssarameɣ ad tɛeddi, yeɛni, akken ilaq lḥal. U ssarameɣ diɣen mačči d tikkelt tamezwarut, tagi ad d-ɣer yiḍ. Le 15 février, ass-nni ɣir lɣaci, ad nemlilet akk din, ncallah. Ad ngerrez taswiɛt, ad tt-nesɛeddi akken ilaq lḥal. Tanemmirt-ik. Cukkteɣ ur tettendemmem ara. Ma tendemmem, serrḥeɣ ur iyi-d-tewtem s iqerqac neɣ s ucu n wid ur lǧiban-nwen. Iban, iban, s tezlatin-agi i d-slan akka sɣur-k, mačči d ayen ad nedmen, axaṭer ad ten-tawi, surtout wigad i yellan daki aṭas aya, ad ttmektin temẓi-nsen asmi llan di tmurt, s tezlatin icebḥen, am tigad n Qasi Ɛebderreḥman imi d-teslem akkaki, tlata seg-sen, maca tzemrem ad teslem yakk i tezlatin-ines di YouTube, ad ten-nwali ass n 15 furar, ruḥet-d s tuget, yak ur ǧǧaɣ tura, ad s-nekfu s tezlit nniḍen u taneggarut n Qasi Ɛebderreḥman, i s ad nemlil d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Lḥebs xas ifna-s ddheb, isem-is d lḥebs. Tizi kan xas lɛerf neɣ ma temref. Amdan ur d-ittali nnefs, iẓra leɛǧeb. Tin ikerrun tferfer kfan teẓɣrat. Lḥebs xas ifna-s ddheb, isem-is d lḥebs. Tizi kan xas lɛerf neɣ ma temref. Amdan ur d-ittali nnefs, iẓra leɛǧeb. Tin ikerrun tfelfel kfan teẓɣrat. Win teṣṣer targit yeḥman, nekkni neẓra-t. Yexdeɛ zzman nɛawed neẓẓaf. Win teṣṣer targit yeḥman nekkni neẓra-t. Aẓar i yeqleɛ zzman nɛawed neẓẓaf.